Watia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abalinse y'imyaka iyo nigo balinse ya morokerio ya Bible. Wakiribia mwanchu murigeria biyepeseni kiandi ZTV no gasemera kwana kwa vere goko buka buyana bayigo bucha kabiyalitko liago. Good morning tomanyango nkayo kubwatia omoroberi bwensa kyakorwa bona mambe keronde no gasemera buna kwa vere gokwero beria sogoso asiki bago kyabo mbaroro babere bago ikirana mbaroro bagenda te koroberia elinde ko ene kyangamba cyugikira naroro mwanchu murigeria litko ya alame si kitarikini sana ne mochi mutinyo gatana arimo omwaka oyo iga wekiri bubere 2024 ketumeteri tukirigalia alamisi ne ritkoria TBT astoko morikera amangana alia yege korotoma nyinga kerwa obwana bwabo ningi keriayo koinyora mangana naroro mwanchu murigeria wakarorira gakorekanire abokare asikurinde bondo iga turiko yarora tomanyingo sanga 92 asumoro biriga bwensa kya gwetera sinamba yesimi ya 0792928834 opinion location yabo gali ndo tumanyenga ningikeli okoinyera so asensemeli mitandao Facebook Ndezi TV News Digital, YouTube Ndezi TV News, website www.ndezitv.net. Amashabiki itonsibi orugaiga sorongorwa gusi county ya Kisii na bage county ya Nyamira nigoto kubaliganya bene boiga amashabiki itonsibi kora ase chi county chonse 45 atari kwebe county ya Nairobi Kiambu bonsi soibe morobire bensaki abona mambe na boigo bali bagotubwati akorwa ase chense kiri cha Michael nigoto kubaliganya bene edinde tobetogosanga ase obwamwe tumwanchumuriye ngam aseri tukoria rero asomoro biri bwensa kyabona mambia ni gotogosto arachintunda isato asintude ntangani tokokwana ya ase ya mona aye tobatogosanga naboigo twakwali bagalia bene abukwania abairi babona ko baturana ko basaya ase omoro biri bwensa kyabona mambia ketokomenya ngatogoso ibweka agwatrana no yo mino kwa monyanga amangana naro amatonontu bono mambia asomoro biriga elinde tobatogosanga asobwa maboigo nigo tokumanya aliagenda tabakorekana anene kurwega ase orogongo rwabusia sentunda ya kabere nigo tokumurikira ensemeri ya magazeti naboigo ase ntunda ya gatatu nigo tugusanga no mugeni bwiri tukuriyarere go mwanchi muriyeria nigo togukwarigana bene asumuro biriga elinde tobere tugukwanirana ase obwamwe literanya Frida Kerubo nilio kanike mna chibi channel yogiria gukera sole ase nchira ya bene nere nyanchama Abigail Manchumurelia Ondizi TV ne mambi ndengi yengo kwale ne bene ase omoroberio bwensakia emambia yabono ande onsi ase ototengerete tomanyi yango aiga ngayore amashabiki tukuruase orogongo ruagusi chinse chia Michael chinse chia ngumbu mwensi soa ime yomoroberio emambia yabono entunde ntangani buna botambe nigotokoba tokumulekera ayabeire korekana korwa ase lituko ligoro wika imambia yabono entunda yakabere twasoa asa magazeti kolende entunda gatatu twamanya gukomanya na gusanga nomogeni ito ase ebirenga au ase kolende una abaremi becha bandete kuyaligani bene ase obochori borachikoba ase amatuko makale bosyo nigo toendrete kusanga nabageni baito ase mambia yabono turabeto kumonyora omogeni oito Jimmy abega gusanga naintwe emambi yabono anene mono igoro yoboremi ibwechae ase igotega amato tobeto kumanyia anene mono igoro yayo onsi kolende ase mambi yabono tumanyinga yo tobwat korwa gwetera asumtandaito Facebook Ndezi TV News Digital lansemo ya YouTube Ndezi TV News gwetera asumtandaito www.ndezi
ndizitv.net na otobwatia chinse 24 amatuko atano nabere ye wiki bwe gosangana intwe karengereri kiao witira ase namba yaito ya SMS ya 0792192834 ase nchira ya bene ase emambia ya bono kurinde buna botambe tutarachaka kende gionsi nigo tokora chaka noko ligereria lingana lya Nyasaye ase mambi ya rero turabutogosoma egetabu kia Petro Entangani ekebungo gya 5 umustari okabera tebanga risya richo lya Nyasaye eliya bekirwe ase more tali ase okubetererigwa korende ase ogwancha buna Nyasaye anchete tari ase okonyora kobulianania lingani Nyasaye nigo ligokwanira abalisia naboigo abarandia annamono bali baire libaga lya bene lyogotenenera abaegenwa ase chikanisa ao naboigo na kobaseminga babe bakwenekinga babeire bakolisia licho lya Nyasaye buna tumaetenga omulisia ekero abeire gakwegwa libaga lya bene lyokolisia licho nigo akuba omonto okorenda etugo elia obaga kwenekinga nkoyeirare ase obunyansi obuya gakoerusia ase obunyansi oyeira ayanywa mache naboigo ki akoranga gento kebengocha kire totebenga nengitioro sana etaite egoita licho liria nigo akoba omutangani koyeruani na koyetanga korwase amabe okuna kugosegeta gokuru gochia sabalisia nabarandia emambia yabono nga naini umobwendrete konekinga nkolenda mole richo lya Nyasaye naboigo abegenwa asenchera endonge kolende engana yabere kugikeligwa nokolianani mobasa koba nabantu bakobaunereria nabantu bakobalianani ase kolende mobe mokoba abantu mokoba mukobara asenchera ere endonge kikoigura malia gya aonsi abere gasoa imeyo moroberio bwensakia manyanga omoroberio bwensakia obeire gugochaka twebolia etibinereri etibi Ndizi TV wakire Frida Nakire beza nakimambia ere Nambia nere bya kabisa ndachenga nabo kirabya ekiorokererie kia kili tukoligia gocha lituko chaka bya nekero koigunga embe kunyakogusa kunyakogusa ngoraiga ngokoero moyo nga naye nga kwaba gokoboka kwaba gokoboka boka nabo konekinga kwabere gogochaka lituko lyao asenchira yabene askoliende kili tukolia throwback Thursday ngiye kokoba gokoinyoria Frida akarere tukerigaria Alamisi ni kwenyero mwanchumo ligeria amangana alia makoro ekaroti mepia ya sensemo yawo ningikeriyo kwenyora akorenda sensemo yane ebintu mbire to kwenyora bire bikoro jobo ngonyora kwari ngenga chinga kiciri cyakare ekero kwari konyora nga omoisi kare kumerana no mumura wanje ni muri bwari kwene kigogali amakori konyora ngo omoisi kabo tole bina Polikapo kara konyota binga bono wanje ni mbuli ba maiso naende emiyo ya manyanire Akalevi na guli korime ochore mapi ya Afrika ansari yani amangana kanya koterugali akonya komosoa limetinga nguwa bete kugoikera amangana na ichinga kiciri chetu chinga kichiri chia kare nigo kware konyoro maeta abande baitu twasiganire bono Frida bono mate myakeri ito indwe kware kolete room nyaruka oyo kwa munyanere utayikobori kende ikigara no igere taba ibuli bawo kurinde akoreke neke gori kiabono ekero gikunya gukina kiabona ya nagi kunya gukina kiabona igane esimi madam Z generation ngerege tangani vale koleteru egia kabere berigeria ebinagu yani amakolime lero ntubwate giesimime hegesi esimine mekawa mutandao banywe chayo maede basiba chayo mekawa kabisa banyuchi juice chikokiteiri kolende Frida eyu negati yalia akakolekanire naende tinkomanyanga ekenyoro keino abanyaruka mbale kware maete ase omugusi
Nyokwari konyora abwate chinyumba ao ndubwate enyumba enene tugatwara enyumba ya jikoni ni saiga aba murana bari korara saiga kolende abana kinyaruka barara jikoni bono maita bibona baromba bwatase bari korara tari rero ensi ya onchukiranire haba mura hani rero konyora nga omwana nyomete andi bamenyete nyombe ya mona ngina na bayibuli baye ensi yetu ekere chinko matureka Frida ekaronkore bintu bine buno mugaka ni gonko baginkoranga kingo ichana kwenda Frida kwa konyoranga abanyaruka mbale bagatamire butuko kabisa naibare konyoro bole muogo gwatamigo butuko baide mbale kuwa mbabu bere no montonzera abanyaruka nabare bali bakale nabare mubaringe baido nandi ni disha bagosokera kegero morango ayo kageto mwana araire nyomba y'intai abakorende engana yarenge icyo kuichania kigima okay umusayomo maite kuja gutabitora basaenga engane yo konyoranga umusacha kwa ndorara bwo mukungu nengane yo kuichania umusacho yomo akabaga kuimuka usomo muroya makabaga kuimuka akagenda sobo umuisika samnyete akakora amamocho akarwa mate abantu banalete nga abasubati nabo bagatamire baenda korara nyomba yo mumura kole no munyaruko ye umusacho yo agatama ku rusobo akagenda sobo umunyaruko yo keraba gakogenda kombe nyomba enja bwati ni nyomba yelige na akaigoro ngora agaso nyomba kurinde bono mate kikire butuko abiburi konye kuburi ngoyo kunya gukurukuru ingoyo sere nyomba Frida omumuro tugani kumangi kya moberte ekiagera Frida ekero omumuro gotoka bo mukungu bose so bo muiseke manyanga enchirora abigoseka segutali enchire ya gasori omumuro enchira abeteka gosusurwa tinka idose nabe kakwiranira nandi tobita koranga ebikoro bunebi kero chikorara bo mongi bo musubati eboli yango ngogwakane rente nyombe ekiagera tobita kora basacha bange bagoitwa ase igonye koro mondo bwe credit akwana korara ase nyombote gwakana rent kabisa batebi irole ngane onye koro mondo gwakane credit maitele era basacha babere bako bakategorize chinjira nyanaro gwakane credit naro kugora lunch naro wakane nyomba naro kugora changa naro wakane rumane school fees ngitati musacha to basa kurara ase nyombo tali gwakana rent omonyene nyomba gara jako nyore ngoro chora gwade konyoranga kwa bere konyora chinga kichire chingo Jieke mahali pako. Ayo nendagira enchori ndagira lyokogora nyenda. Ngalia endagira kwaleta. Nandi Frida nandi nanchita abasacha bali bakale. Abasacha bali babiri bakini myaka kaka. Na matinga kago talero musubati. Tari gocha magoko ari busa. Kago cha nyomba tari gocha magoko ari busa. Fure nebanga numusayo rweke goliga kara jiko talero munyaruka uri umwanchoye. Tihabe kako bumungaini. Obuguri gento ase obuguri akapebabag obekano naga chocolate materero ebintu byonchoreri na batago kere sukari bono beke gento na boko buguri kindali bekano naga sukari buna koikata beko mugati bekano nya na mabere munyaruka yakoranga musacho na responsible kunne konya na amagoko busa kwenda kwaragera kwembole ndagera aya bwango yango ngotorangelyo lenga anatigirwe Frida ninki ke moko go kerekero musacha guchana kindi ngiye kugera ametekero mo spot na gwate test ya abanyaro mo spot na ro anchite chocolate na ro anchite yoga tekero musacha gocha ebintu ne binge kwanyaranga it depends by the no spot and etega menga yoki nerete wala nte yugusiga igocho chene Esa bono bogorete chocolate yo botata bidane chocolate ningi magokoro sausage gocha magokoro kienyeji yo koirere chocolate kienyeji kubuli irenge kwagora gakyo njombone ontonyerere ngwale kugole sukari igulikire libo igomwanchogo
nkie kanchete asa akuru by the way nanda saki ne tempo matere onya Nairobi ai gora no ni pizza genta nero gora no smoke genda na chirochiro ai go chagusi onya ganchite ke idea ko moire ke idea amanyabwali bogoli amanyabwali ebyasi lakini rene no ne byenyeje robimbya jete chips arote yango tabye chips robimbya jete chips muito ndetera chips ya KFC chips muito maide chips muito konyoranga echigo uterwe chiko kabisa chinko onyore chiagire lyoki chimwamete ekienyeje nagaru ngeta soda kabisa byenyeje meje soda Frida I tell you kwanza ngakiri yakareba kwari koira ekienyeji out omugorere soda eri madiaba no mugati bas ai mwakoranire Rete mate wegera tota ko tenga akangaina mandasi akangaine nyomo onje kirobere ke barabara yes ngakiri umete bari ko egera mandasi ngakiri kwa konyaranga umuntu gwa for dirindasi irindasi twali kuli umera esuguku esuguku osekere kegeni kera orekera bageni batali bona tokorosia mandasi lakini mwako uyu bageni baratara 25 nalitokumira na mandasi ono aba mure bare ko irari bagali abene ngainera abanyaruka amandasi nakyo mu spatiria secretary kwa teruko naenda konyoranga chinga kichiri cia kare maeterero konyoranga TV nero kero gutarirwa TV nero nubwate ehufa kuri na matukali akare nigo egento kwabwate neredi obunda bwao umonyaraka gasoka chireiga ogosokia karedi agasonitech watiri erio konyoranga speaker vegeto chia senyongo ime ono kwa obacharete kebuyu kwa 20 liters alafu kabeke speaker ono kiyo montago senyomba gari nyakuga mumo yani gwete buya kwa manya kweke nyeje tebanga no maete onchombone tata bwatere egwaka na so etali ngai wenkole ko terema ndubu alako yote chi compact chi yakare ba yani ubwansu buri bware ngai bede chi compact chi achire bintu byabere bigonchoreria kwari konyoranga ikaramu ko gonchora iga kanyara ko rinde kalili gasokire bono onya gonchora ni kiare igoro gusinu yira oyera ambote osako hingaka oyera amboro make sure mbakanga yaire nire bakase bwenerete askorende ina gati alitokuba tokuinyoria na kwegokeria amanganaria yamatuko akare askendu mwanchumulire Ndezi TV sangana intuwetera sumtandaito Facebook Ndezi TV News Digital ensemeria YouTube Ndezi TV News wetera sumtandaito www.ndezitv.net asonyora chinsemero ngebere na inya amatuka 5 na bere ye wiki wege namba ya SMS na Frida tutumere ujumbe agenke wetera ase namba yesi 0792928834 pine location yabo gabu turabantu babere batatu basoime asomoro bere bensakia obona mambya akwene na mange abera kwene kigwa ime na isikero kongorwa gusi sekero mwaka chitariki isano mutenyo ga 5 nemo nigo ensengima ego chengera lituko linene liebintu bitonchoka naine World Environment Day aseme county ya Kisii moyego yobeto kwaleni wa ACNC mo area ya Marani asesigeto enene abete kurwego chia ase abamenyi kwene kinga nkolenda bale ebintu bitonchoka naine robot robete kwaleni wa no musakito bumangana yakorwa se county ya Kisii Mildred Mumanyi kero mwaka chitariki isano omutinyo gatano no moni gensengima ego chengera litukolyo kolenda ebintu bitotanaine gose World Environmental Day imeye county ya Kisii nigo mwaziri webintu bitotanane bwa serikali ya county ya Kisii le abwari omoteneri bwechinsana imeye county ya Kisii safari opio amona babwatani ao bara omuyega oyokolekana asegeti kyamarani kitutu chache north asekelia buna nigenseme yo yagetwe no muchando bo kwanyoka kweliroba iliogo ikirania ekirenga kyomwaka oyo kyogosimeka emete kolenda liroba. Siku ya leo tuko hapa katika uwanja wetu wa shule ya Marani ambayo iko Kitutu Churches North
tunasherehekea siku ya mazingira leo hapa, na haswa tulichagua kwa sababu hapa leo ndio tumeamua kwa sababu tuko na sababu ya kwamba iliadhibika na landslides. Na tunajua ya kwamba theme ya leo ilikuwa inasema land restoration, and therefore tulikuwa tumekuja hapa kufanya land restoration by planting trees, kwa sababu tunajua miti inashika udongo na iwezi tingisika tena. Kolengana na baraboni goba chagite gusimeka emete chitariki 3 abo ase barigetie gusimeka emete chiribu chimia ibere ase bataraikirania kolinde imbagenderete ko yesimeka anene mono emete ya matunda. Na tumeweza kupanda miti na hatujaanza leo tu, tulikuwa tumeanza hapo awali. Tumepanda katika mashule, na hii shule ni moja yao ambayo tushapanda miti, na hata leo tumeweza kupanda, na tulikuwa na nia ya kupanda miti 1200 katika hii siku ya leo. Lakini hapo awali tumepanda, tulianza tarehe 3, 4, na hata hivyo hatutawaachilia hapa, bado tunaendelea. Tulianza kupanda miche kuanzia Jumatatu, Jumanne na siku ya leo. Tumepanda miti ya matunda pia kwa mashule ambayo ilikuwa matunda ya avocado. Tumepanda miche 700 tumepatia shule mbalimbali hiyo miti ya matunda. Nonya ogukurira ogutindi kogenderete iguru yogotiga gusimeka emete yemelinkamu asensemeyo nigo basimekire emete yo elyo etange okwanyoka kwelibirawa abo asekolende abantu basi emigwe tibaye simeka mbarabare nechindoche. Na upande huu ya wakulima tumepanda miche kama za blue gum kwa sababu hiyo sehemu ilikuwa imechimbuka sana na miti yoyote haiwezi kamea, ndiposa tukaamua tupande miti ya blue gum, yani eucalyptus. Lakini tunahimiza wakulima wasipande katika chemi za maji na eneo za mto. Lakini mali ambapo pameharibika kama sehemu hizi ambalo tulichagua, blue gum ndio miti ambayo inafaa. Na hata hivyo bado tukipanda hii miti pia kwa ajili ya kuchunga mazingira yetu, pia tunaangalia ni miti gani ambayo ni mizuri tutaweza panda. Kwa sababu tukiangalia kuna miti mingine pia iko na madhara, hata kama iko na uzuri wake lakini inakuwa na madhara nyingi. Kama hii miti ya blue gums tumeimisha watu wetu wasipande kando ya rivers, ila tu wapande kwenda kwa milima, hapo kwa maji waweze kupanda miti ambayo ikunywa maji nyingi. Abana inchi nigo baboligwe kolenda emete yo byasimekirwe. Ombi langu ni wananchi kutunza hayo miche ambayo tumepanda. Ngolipotelea Egetaseni kya Ndizi TV, Edetaliane Mildred Momanyi. Okay, biyakigima yuno mulikito bwa mangana bayakoro ase county ya Kisii chingaki ariko mulikira litko liegoro astore go chingera litko lyokuinyura ebintu bitoetana ine ase korinde abameni barugongo rwa busiba bere bagosemerwa kwene kyabuna ngosimika bale emete anene lietali go kamukia chindoche ase okwene kyabuna nkulinda bale ebitoetana ine kirenge kenene no gutanga omurakero meto murakera jobo beri ko gotuchanda ase ya Kenya cyo nyaranga serikali ere ase omustari umutu nekyanga abantu ngo simika balimite. Yes kunege tambo kirio kebwendete kwiruna kiro monto na wende gakwira egetambo kirio kane kinga obeire gakolinda ebintu bitonjukanaine motebanga enemirimo ya serikali ayo monto bene chirigia emiroberia ekero gusimike metemeri ngamu angeno roche ruwao manyanga oroche ruriro inungo kamukarore na endo roche rukiro achiko kamuka ruabere rukuba achinga kichinkongu igo motebanga ne serikali kunya kuoga ige kunya kwana lakini motete ko irege tambo kero kyabwenderete bo igo akero kwa biruko na chumote simeke metebere igo chakera buogari umaete nabora nyorenga no ichinse monchiro konyoranga liro bali kwanyuka ekero mote go simeke mete nabora nyorenga kwa biruko kwene kinga liro bali na bali kwanyuka nyumba yao ebegeko twara ching geko ateka bose geko gwa bo igo toete koranga chinse monchiro konyoranga ebirama byabere ko bichi skuru ebirama byabere ko bichi byabantu ekero tabua tiemete angena buo
ingete ka twata kusoma science nyetini bobuya ento atetu nga emetere chi wind breakers yani ngote mere kutangembe embe ngo irurukere lakini metengo yetangere nchiragete asigo ne bwenderete abo kwa nekinga kwa biru simeka emete nabo iko kulinda ebintu bito onjo kanaine asenchira yabene kwa nekinga nkwira turi igechambo kere ekironge. Okay, igone sege tunga mwanchi muri ngororangana ne serikali ne yabigete kirenga yo kwa nekinga babiri bagosimika emete chi bilioni 15 metenga asikera chi county cyabere chikubabwate sende metenga ekerenge kyo ngichikoba kegwikirana igone no mwanchi muri elyo lisiko gali akonya kwebulinga mete kyabwene tagosimika nonye ne avocado by the way no mote amatunda ndonse yemete yera abe yengencho ekigaranga nigera abe kulinda obonchera kulire na namokoni amatunda ayo orebesa ere buya kegima kuna manga beta kole kalit koligoro twende wikase wodilia yabo busero ase omusacha we miaka yayigatwa ase Rita Edward Munyancha kurase kinyoro kya Nyabigena ase sublocation ya Matego nigo akagire kumuita omungino yewika obukwa obutukobokera aboigoro asabete kabutika magega abana abake batatu kulinde babira abo nige kagire gutwara liomana asikulinde abiriga kwaniki wabona nigo babire bagutumika ebinywewa byobotindia sekolende ekageringa ekineke kirirete barabo gutwara esegi naboigo goita umungino yokondo mubiro nyagosira ningobete ko gwikigwa asenkendo ya KTRH achinga kyomugako yo abetega kubiko byara n'abanyanyimbo asobutuke bagendete bakorekana muri gico daipona sanya na mange Ugukia kweli tukeriganigo kwarenge na mange ime yekenyoro Kenya bigena kegotoke sublocation ya Matieko ime ye wodi ya Bogusero haba menyi bense meyweni go babuka no muicha monene maiga yo musacho yo mu myaka yegatwa ukagirwa kumuita omungino yego ikogo kwa bana mambiga imokocha ucho guntura ntebe kumuswati usi ngo mbona kiasira awantenga ya muswati yakite igoro na ibute gasi butuko bayigoro cyarenge saa 4 ngaja kanyoro muswati uyo no hari nyumba kunya kwerukira nyumba yagutabana nyumba bono jenga muri ngabona gutine kurwa kawaida makungo sibale ono ina chikobo kabona mambike na ngamuti orari kero na chenga yara borere bono gochibocha mambe kuboka kunya osiri ugo kiboro mambi nari nabokire nge tayari zine nsoke guchiegase ina igire na soke na igire para ngone ngoiwe bikuro na irana abo rende kinati abantu bari buya kinande kyaba na irana nanyo arende mukendo goyora ira gosangana bamenyi bekenyoreke nigo bahereranga nyagosira Elizabeth amono mugakoye Edward nigo babere bagotumeka ebinyugo byogotindia ebibono bikagere gosegeta egekorekega asebo igoba bakomochi abanyanyimbo otoboterana asogosiria marwa ebe gosini ndagireye ndoro bantu bari nyumba kimeme muko igwana nakiye kogera amangana na Yakoba nche ndatebe nga esamarwago dominate igesalia ena lieri anyway go sibabale bosi go sibabale osiba kwabo nabo bagoja baso abo nyomba to kumanya rene mangana abo ngibagamba na mambe buna bakubuka nando to kwibako bakwana usentu waita nitamaro kwa boso bagambi bokambago tenenia maruta onikwe asenge nchi bali bakwenga bakoirera bakorangiria basikani bagwagitari bako bachibese komenta na yweni go bahereranga omusacho yo igambanya kumukagera ncherende yo gokoro busalia usigo ikirani gakora bunekeiga asebono besoke na kugikeria bororo kurenda mayanda mangatigara asabana bakabu batigara maega bakumeretie oborendi bwabo nje bona umwana oyo umugaka b'umwana oyo sirete umwana oni nje nta mukini no umwana umuke nanyakoraga gwita muntu ustabwate bochege nigo nkumeteka koreke sekiaru yabanyakenyoro to bwaterane usento nyare gosirie bikore binamaru umwana oyo gako kabwate emyaka emeke sana abwate emyaka 29 ani kenega koreke bega kitiga tokegikese ono ntogoteba ng'umwana oyo gaikere twisikase ng'encho igo twanyora chiarama ono ntometire na kiarenge goikerayo obokombe boreke bako bora manyinga okoboko kubunigete
tari mumuro itao mwana ntogi ancharaniti ngetogogeti aseng'encho yaki bono ige kinyoru kianyorirwo gwaku kobe ogwakwa gukorenda abana batigaire nonya naboni go baburia abantu bonsi gotiga kwerera ichiko asama okabo gaba muraga kinya bakungu babasinyire ka kirangeri turangeri toigwa mang'ana ayo ibagari ogwitera negenteke nchegake yani okonokorera omwana ori otigira abana basinini okorera okonene gake oyorora atigeta base gwaka musubati obande tigarangeri atorangeri ntwekenyoro sonyo kogechiri tigana nera basubati nabange dige musubati omwamo minyane nera kobwa goita na robobe aro nande kere nyene gentu gosutwete no mugaga tarakwa mungina tarakwa chinga kietigarete kobegetenda gwiri guchia sabanyakenyero ekikeirere tegeko rikegoikirana ginko reporteria egetaseni kia onambe ya Mokia Ndizi TV kurwase kenyero Kenya bigena ke gotokeza location ya Matieko imeye ward ya Bugisero imeye bunge ya Kitutu Chache South litalia nenkoro kwa Dipon asanya Anchumulilia Ondizi TV nege koro kyogo ichane kurua asensemo ya Bugusero ekero omuswati akobaga goitu asikagairenga nomo sacho ye Frida bono ndochinga amangana ya etereri ndori ko itukoli ndio ndochinge wiki ankele tuke asomuroberi wensakia ntubwata amangana majia asokonyoranga omuntu oitire oyonde ende nabantu bagoitana bale amo omuswati oitire omwana umusacho itiro mukungu itiro musacha umusacho itiro mwana ebine bikoro byoko ichane ne bikoro tokoba tokogikelia ingane koro kinga omuchando noro arochonga yumuchandore chisegi chege nkando chenga kwanza kendo twarero botumiki bwebinyigo byobotindya na bora changie mangana nayo okorekana endo gwichirira na kwebirengereryo na kukoragere abantu gukora ibintu bunebyo imichando yake bongo chinga yaberege yakororokana gati y'abantu abantu babwenete bakwanerwe nonye ibintu byabere bigokonga chisegi chege ngatobe togochikora asigo okumuita omwanchio okumuita omwana owo taliriro lyo lichibu no bwandrata kwane kinga kwabero kuliga chinchira ao chukugaya neketo tukunga basubati babero wesokia bali babero gusuka ase emiaka na gotebanga ntunturange kubasira nabo yokone kinga twabeire tukugayana amanganayo onyo musubati obere kagosinya ne bwandrate obegukuligia umuntu bwekegoli yake kigorake elinde abe gago nekinga obeire gakugayana enganeye kolende Frida tutigarete asamangana mayabe takolekali chukuligoro ni gomo senator bwe county ya Nyamira senior council Kongo omugeni abete usanga nabaliki bamangana amaya chinga kichiria ale kurwa oboseme gochia ase abasubati kurwa chiwodi ao ime ye county ya Nyamira anemono asabete gakugikelia abokoreri bwe serikali ye county ya Nyamira na boigo chinkwana chiomo bunge okabeire aroro ase bunge area ya Bugetutu bwa Masaba ase boigo abete gakogendera gukwanera na komochia omuswada oliobekire bosio bwe bunge bwechibesa chiomwaka finance bill 2024-2025 asabete gosaba ababunge kurwa sorogongo rwagusi mbaba bagwanchira omuswado yu asengencho nigora chkwirira okukina wekerengo kyobugima nabo igokone kinga uchumi yabeire gego salika tengturarango naraliaya omo senior council abwate igoro yengana igoro ya siasa nabo igo amangana ndrete ime yense yaito ya Kenya ende bya butumwa mwikira rero ni byo bangina menya kukuwa nande amangana Nyamira na bandi ntobwate eshida y'Ikinyagitari inkorora botamba abantu bane balwete wodi yitubo abantu kuri kyabonyo muwa gasima wadanga moiro varo moiro moroire tenweki ngiyaka na mukwera bariro bicho Mario kakarai ate y'Ikinyagitari mubwate Ibinyagitari byeno biye Kenya buna Kenya y'Ikinyagitari bi so nje ndaba idibi Mario kanaro bara moko enda mwali girunga yande chemist mwata mugoje chemist na kiga to kukura batambenga
umugabana ateme atokorere gasi umusene takona tomachiwe sakuru Nairobi amarioga atoke chinyagita amarioga nari togete muna Yesu kaya nari chinyagita n'abantu ngosaba ndende tokore gasi ya munabaru nandu bakuru kwa bayemusiye ikiara ni chikori bata baba bayemusiye na bwa batanga ni komoleka chiwe ase mutiko tumekeseka bikawa ayi mumuntu we nari moko basobi buya ese bintu bisalegete na bwa kodigereria barosiyo faili bakonyora byasarekire batomero umusene tokaransa Nairobi uno mojaji gesenje nagasoete nanya poruturu faili yanyamire ninje ngotumia chingu chirie sene pia ile bune koti naja naraboni ngebitonde ndeta Manchumurelia Ondizi TV yuno Senator bwe county ya Nyamira gukwanira igoro yobokoreri bwe serikali area ya Nyamira kwabero kuyunga otebanga nari yange bakore emeremo naba MCA ase okumulekira obokoreri bwe serikali ya county ya Nyamira igatia mangi abera gukwanira inkira gukwanira igoro nkwana mo Senator saberega kwenekenga tegachibesa chiche ase county chibe kigokora emirimo ikebera nigaberega kwenekenga kinyegitari nkiganiti amariobo ni county ya Nyamira mbaganiti amariobo kolende tigabara ibonse babakobwatirana nabo igokwenekya magenderasi county ya ikuna kiyo kibwenrete kigima na kera umuraikara bega gukora emirimo ya ekubwatekana neri chiko ni maitenga mbabe bagoikirania amagenderero buna ebwenrete umugabana onye nimeroberio yokwenekinga obeire gako imeroberia ya magenderero abagagoikirania abawaziri amo senator ababunge kero muntu karagoikirania imeroberia korengana neri chiko ni maitenga serikali nabo igo county ya Nyamira nebe yoswa kurwa sekerenge kemo guika ase ekerengo kende ase ensemeria yobokoreri tenga turasonga semitanda mbara so imyomoroberi wensa kemambia bono dochinga taisi ya misia tawanga bwakire bya Joban Frida Kuruna Kuru bwakire bya Walter Riba following from Embakasi Nairobi Evans Mokwa kurwa Emomo Saiba Keroka pamoja Kefanya Ribo kurubu basi Bonyakama Esani Catholic hadi mwisho Teresa Kemunto Job na Frida wakire bya kurwa Muranga amo ime yomoroberi bwenza kya kurwa Muranga boigondo chinga Victor Omondo Miyenda kurwa Nairobi West aiga tinanya komoja pigo ika riateri abwabuga Womondo na Mwanchange family bategerebiya hadi tamati Ochar William boigatabanga nori yomoroberi bwenza kimambia bono Teresa Omboga batabanga good morning in Sakia watching live from Saudi Arabia. Ayubu Mauga goteba Juja Mungedo kumekucha na makucha yake alhamdulillah. Ana message yako chiyanga keke mambi ni Ayubu Mauga. Ayubu Mauga hata sisi tumedamka tunajimwaya tunajizebedwa. Tumejizebeden Frida chingo tenga korende kora chigo ekenyoro materera mangana ya na mangana to wene kwanera mangana yege koro TBT kora chiko gende kenyoro to yevote mago koronga guka shosho umedamkaje umejimwayaje Frida kora ko mnyakiunga amwano takonogera ebiswahili anyway no mbiyale mbiyana sana Ayubu by the way so go tune in Sakia bamambia jare dore maturity kora Nyachichi Secondary School Nyamira County tuko pamoja Josephat Omwenga a password good morning from Thika Massive mbiyana sana Keva Nyaribo kurobo basi Wanyankama Esani Catholic hadi mwisho ndoche voigo na vange wana tuwati mambia bono jeria kirubo TBT from Manama Bahrain Kingdom all the way to my home Kisii County voigo ndoche nga Bismarck Protector kurua Kisii Getembe Nubia nikona my beloved wife Sharon my son Eugene my daddy Ateka mpaka mwisho omoroberi wensa kia mambia wana ndeto kuwati ndoche nga abuna brosu mimoroberio na aletu atigresko Dolphin Morabu
Good morning, Job and Frida. It is a wonderful new day. Our mercies Lord has blessed us with. Let us say thank you, because many have not managed to make it to arrive today. As usual, let me wish my children, parents, friends, all fans of Ndizi TV, without forgetting my enemies behind. Wish them to have a happy day with all the positive vibes, and happy always. Watching you live from diaspora till the end, and be blessed abundantly for the good work you are doing. Mbiamono sana Dolphin. Message ya Dolphin yani ntaya someti yake maria. Ndiko ngibuna nte igwete by the way. Ne message yo segeta sana. Mbiamono sana Dolphin Mora ase okuwakilisha abantu bonsi orwa ase Nsemeria team diaspora. Aboigo Dennis Kurandi ekiyo musori bwe susu kama kawa ako locked ndani korwa ase county area ya Nakuru, Nax Vegas. Lochinga wikatoshigoro bisi Nakuru ali abagusiba totalira because orobega rwage Nakuru iko locked. Cheka unde nyirito logeti kabisa. Ali to kunyara kwa sawa ika orarwa password Ndizi TV. Tika massive tuanyorire mwakilishi korugari Nsemeli ya Juja ndubwatu mwakilishi badyo mwongine Del Monte ngayare Litunda Green no sinka ndumba tumanya kori yo beshai yes aina mashabiki alito toete kirugari banya goto wakilisha Nsemeli oko barora batebinga ntogenda tekobaria yes rebu ya kigima ase emambia ya abono ase korendo mwanchumuria Ndizi TV ndochinga nigo ebiro bigendete kuminyoka kigima ase emambia ya bono nabo kwendo tubwati na usangana nje tumanya ngomo gani kitora batugutwara emambi ya bono rero tkoya alamis nendo mwanchumuria ntomaitenga ase Nsemeli yabali mibeke merigie cyane bagendete kweroberia sogochwaneke mnango karabali ogochori bogochora aba director kurwa ase Chief Factory ego mwanchumuria mambi ya bono yantu bwatabageni ase studio kerutarabe togochi usanga no moske Peter Jimmy Momanyi oyera chiko bakago kwanera asoboime igoro yekemeri yechae boigonto chiko batogotwara omogeni ndase studio oyo barabe bakugwatrana na boigo kwanikenga toberi togokwanera ase kemeri kigechae ase oboime kono mwanchumuria ekoraga ensa emo nenusu ya bono mambi ambaye bagwikirana ase studio na boigo gusanga asoboime sigoto basa uskato basa konyagera entunda kabiri buna botambe ne tokoletera ayero bulito ansi amagazeti buna botambe ni gazeti ya The Standard nkoba ginkumulekera na incha sensema ya ne gazeti ni ya Daily Nation pia tosasoma timokomokeigo toskato nyigera ngwira ntorasege keitu kerobosio elinde tobeto busanga amangere Ndizi TV ubwansu bw'omugusi omulirya bwa television ya Ndizi TV bono nabukura ly'obuncholia bwaho ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi eryobwikere abaligeriya kurwa chikaunti sana na ibire echo kirasorogo nkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryoto gwikere gose otutalire ase chiabisi chito echo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe. Yes, of course. Wild Skin. Gucakira chitariki 13 cy'umutinyo yiga gatano na limo. Emyoyo ya manyanire. Wanchani mpuli bwa maiso na ende. It's just that I never imagined that you would turn out to be so attractive. Wild Skin. Ligireria omanyiguro y'obwanchani. Let's get down to business. Eryumana. If I get hit once, I hit back 10 times.
So go. Chisegi. Nyoranga. Nkira litukulia iki. Wachakira litukulia Jumanne. Weka litukulia Alhamis. Chinsa inyeche botoko. Tomoja. Wate tarike. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Ayumwanjuwe gatasini kia Ndizi TV. Na bogo tubuate wetera senjera yomtandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na boigo usonje mirubiri yito chinse 24 nyaranka na bogo sonje wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV iliyo wegokie Ndizi TV obwanso obumagusi umuligirelia bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyorukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enoti 52 inya 3 5 2 3 5 2 eyemo elioto akere n'abasaki baito baikasure na kubekora boti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simi yawe ime omwana bwembe bagatebya omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana chingekero shomogusi nyangweso ni ngenda tingokora nyangweso nakoire ritime kora nyore ngabi oretera abantu simanya gitinge twabeta wanjireyo nanjire kera rituko ria Alamisi enseye monenusu ya Maragoba ekingekero cy'omugusi tukuna gukwanira entekenene nokuinyurania igwa azitayo nobori oreri na mukaye oranyora amangana amanzu budaya goika abantu baitu bamanyena n'abagusi bare abantu basomibwe batware chisemi chinyinge lakini mbabwati insoni burakabona gukwererega ubunobukano ubukano ngo agatumekire engagi nyami cyareko yagiye baba yagiye timoni jo magazine beni na igure beni Maragoba maukuru nsara maya patina bagubuleba engencende umuntu ureko banabanta abangai naenda abanne iga bare ko mwachinga njo n'echumbu cyo komenya asinga kiriaro ninga kiegochigocha kira rituko lia Aramisi wanzire nsemo nenusu mpaka ase umuroberiyo yokwera numwiroroye rituko ria Ijuma chinsa 5 chia mugaso nasiko gichana omukunguzyo mazyo myaka yako manya barubero semo bwana okunguzyo mazyo myaka yako manya barubero omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye Ndizi TV ubwensu bw'umugusi nigo bono yakonikerundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bogusi niji kaunti chito etanaine buna kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore irio yao igoiko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu
Vuomogusi. Omwanchu muliriya bwa televishoni ya Ndizi TV mbiyamona sukoira chinsa chao na kuliriya televishoni yao na mbejemo yomunwa bweke gusi bono onye kubwate nganende yonsi yukwe murungania wosoko menta na bogo toikera asu twakiresimi asinamba notisano na ibire inyisato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo gose oturikere yukorike ase email ya ndizitv@gmail.com voigo na bugo tonyora asimitandao yaito buna Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook YouTube nigotogotoka buna Ndizi TV News na voigo TikTok nigotogotoka buna Ndizi TV News nabo ogututarira sikia bisichito ekyo kirebo syo chiro ya embassy ekeroko genda nyakoe asebara ekurwa kisi kogenda Kisumu. Ndizi TV Omwansu Vuomogusi. Ayumwanchu wegetasini kya Ndizi TV na bogo tubwate wetera senjera y'omutandao ya www.ndizitv.net ili kutuligirelia na wigo usonje mirubiri yito chinsemero ngebirenenye nyaranka na bogo sonja wetera sesimi yao yakoboko laptop smart TV ilio wegokie Ndizi TV Obwansu Vuomogusi. Spexels Opticians abo barase kliniki kya gudika imeyomo chokisi ngoro bare obokoreri au burengeta maiso nigo bakonia ebirore na korenga maiso wetera chi machine chekerero chubumanyi bwegoro bono nkwanchira bareti insurance ikobwatia AAR GA Insurance area ya Liason Eagle Africa Kenyan Alliance Pioneer Insurance Lucent Health Amoneria ya Star Discovery. Karibuni Spexels Opticians Goodka Clinic Kisii Town. Hii ndio kliniki bora ya macho pekee yenye mashini za kisasa na za uwezo wa hali ya juu. Tuko na madaktari professional kabisa kama Daktari Sigei na tunafanya free eye test. Mimi ndiye Daktari Sigei. Hapa kwetu Spexels Opticians tunazo frames na lenses mbalimbali. Lenses ambazo zinasaidia katika kutatua shida mbalimbali za macho kama vile kutona mbali, kutosoma maandishi za karibu na hata kupunguza mwangaza. Asomo chokisi nigo bagotoka angene dukene ne obonchoreria ya Shivling Supermarket na boigo ebenki ya KCB. Mabwate boigo eduka imeyomo cho Nairobi asamagacho Balfour House, Kimathi Street Mbarabare na Java House. Asamanke onyeko ganetie konyora obokoreri asomo chokisi bakire simi wetrase namba 0110505501 Noria otageto obokoreri meyo mocho Nairobi na boko bakire simi ase namba 0110001333 Spexels Opticians, macho bora kwa wote. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town.
esukuru y'okwegerya oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera obya asibirengo ao y'oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD chabantu bali noborema bwigomba bwete short courses cha BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mbuliye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gia NTSA bwoyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru gusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabu ati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chombe chiboli hani chatwarira amagecha nda nteme ko chisibika kabisa kage teboli chisibyo sibya engombe imanya ko bangatiri koreta mabere pia ni ngamabera ngasiri pinga ne na magecha kai mwaga misati kayo mongna kale ro kale kwengesa buni ke chianga chitikale tata atali angara ngo sibya njombo minto abo konguna nyori ga chombe cyane ko kikabwata magecha mange sana oro nataka ngandi yesabunye yo bosi nabana tebe tukuno musani ona gante nango kora kabire yiga basi nchisibye misati tichibu ati tichifata mabere misati ngaki ya squeeze na jombo sibeli sabuni ngakikali kwanya koiwa nokemo nkeke misati tiga konya goteberera neti abantu so musano na gantebya manya iga esabuni neye gosibikianga tali chiombe hono buna nengire buyaika tiga ne bintu ebyo mbigo gokonya nakiwata abane kuruko eduke yego kuruko enokem agirofet egotoka imeyo mucho bosongo seita naende bono engoko kwandete engoko ndoche ngi yaga ngokeye omuiri getakagura ne nabwateire iga igwa na kikale enter ndebwe kainde bone cyane kiri gaiga nepete nakicho chikagara echiana tata echikore gusunduka yanyamali nyaka ni garo chigoro mwaga misati amalyogo yechingoko nwali ndagara wataba chindagere chingoko nochire chindagere chechiombe nochire ekene bono nenda nokinayo chagire ndagera kurororo chindagera bakone chingi echikomenta obunyamasi sendoko yawo tiango nyoliga neligo liliabo talirigo lilio kwa boy neligo liligo kwa no mubuko umugaga misati na maene abusi kwata bana enokem agrofet tinkoliye barieteri ayenda iga enokem agrofet agrofet diabo diasoire misweti kangenda nchikoliye bona konko ende ndora mungina malisera buli oli mugondo ende motebi ngamangana nale mangana abere buyabo egera nchikugura malio gaya nane ndagera yechingoko echi na maene talira eduka ya Enokem Agrovet imeyumo cho Kisi banyore ase nyumba ya Kisi Kenyoro Farmers Cooperative Society eyurange na Market Plaza Goshe na buku banyora opposite Shell Petrol Station eyukale ya Karukiru Falcon Petrol Station bono nigo bachakiro rusagi rwaborondorogia imeye chinsamo chiri cha Jogo ange na Jogo Primary Wigo na buku bakira eshimi Enokem Agrovet, one harvest at a time. kurikira bono ayebuno mwagachi kwa manyire eduka okugenda kujya ibintu byose biriyo gukorera imirimo yawo Osmo Traders Limited nigo babwate kitari cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igo kubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cho chonsi showers, towel holders, soap dishes,
racks, mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paints no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au biogakora plumbing buna PVC joints, PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods, hood screws, chingulu chonsi, door locks, chi pipe wrench spanners, screwdrivers. Banyore old Sansura building angena Kisi main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Omubogani ofanisi resort Nyangongo numubogani uratimuke wegokie na gusanga muni amatao wikabasani ime y'umubogani uyo nigoba bwate obukorli ubuya asaba kuri imirimo babwata muzika nigoro n'amahirigane y'obuzera cindagira bakoroishya nigo kire cintununtu muno asebo igoba bwate kirungu cingiya ase oralire cindagire kiga mbabwate kinyumba cyo korara ecyo kire cinkare kibwate ibitande biya byarire buya nende cincanukirage mbabwate swimming pool asura ako pali buya kogendrete gusangamo nabalya bwanjete ime y'umubogani uyo nigoba bwate e wifi e TV ngiya asokwe gokya na kwene kibuna tuli gweterwa na kende gyonsi ekyo kiraso mtandao onye kobwate umuyigonde bwensi umusangerekano wasulya bwenyangi mbabwata sura akorera umuyigoyo asobo twerera ubwigoro mono mbabwate bwigetiyekiya asabana bakogosoreri na onye gwanjete massage aiganao tutarire rero eryubwero leraya onsi ayewiko munyene twakere simi usego talira chinsamo chito chimitandao Ufanisi Resort, a good place to be. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Mwanchumulilia Ondizi TV ngukwalini bene ase entunda yende entunda yokumulekera ayairo lito ensemo ya magazeti emambi yabono buna botambe nkoba etie gazeti ya The Standard egazeti The Standard engana eire obolito kegima epeji ntangani nigoro yo kwamerelia kwa Raila Odinga anenemono ase okonyora ekerogo keria kyobo nyakerogo ase orogongo rwa Africa wetera ase arabiga twara ekemirano igetindi ase omurai wense Dr. William Ruto aberga kweruke gima na kwene kinga angochiara kwene kinga Raila Odinga nkobaro murai obwekembekeria kia AU ime yorogongo rwa Africa hekeombege koleta amochinse chonse chire ime yorogongo rwa Africa boigo nigo egazeti The Standard ukwanera igoro yomo umusobate ya mobile atebanganje no mwana oyo kabeire omurai bwense ya Kenya Mwai Kibaki asi abeteka otebanga nigo nonyanga n'abana bakibaki n'abasani bakibaki bamanyetenga nje no mwana okibaki egati ya mange mulikire me gazeti ya The Standard aboigo nigo ekyombekeria kya World Bank ebenki nene yense yabere komochi serikali asimirubirie bwate yo komenta ebango asebatebanga okomenta kwebanga ekyo okwo nigo korabo kwirera agokonga mono kubugima boigo ni serikali yabere gosaba ekoti wancherana okoni wa kwamalio kwechindagira chiria chikorosigwa wetera ase enchera area ya GMO egatia mange mulekere ase gazeti ya The Standard page entangani
kurinde sege kaketere getambe boigo ntochikumulikira boigo igore ngusanano igati yomo konyo umure wensi na Dr. William Ruto amange boigo amulikiri ase gazeti ya The Standard donaro aire obolito gazeti ya The Standard page ntangani kurinde ntobe tokusuka na kumulikira page ya kabere goika amwalio amange aliaire obolito ase gazeti yo Mwancho muliari atiango aliani wikasi gazeti ni ya Daily Nation page ni ntangani kerondoche ingana eirobo litogabu kerorera kwani kenga I'm not anyone's project ya magigayi kuligorabu bwesoke bene na boigo kwani kyatene ninga nkurwanirali kirugo kyobenya kirugo se chinse kiri cyobo mwa Africa se kolende abetega koywa okoboko no monene bwa waziri Musalia Mudavadi ase page ya kanene ya gatano tuchikoba to kumulikirengane yo ase oboime Wega se page yo ni mulikirete na Musalia Mudavadi aberiga komwa koboko Raila Odinga asaberiga kwenekya ngani go barachikoba bakurwanirira n'abandi batatu kurwa ase chinse cy'orubongorwa East Africa asabe muri gazeti ya mulikirete ngagati yabari barabe bakurwanirira ekerogekyo ngamona oyo kabeire omo vice president kurwa asensemeri ya Seychelles Vincent Mashon na baigo oyo kabere omu waziri wa mangana y'echinse cy'icyoborania asensemeri ya Djibouti Mohamed Yusuf na baigo oyo kabere omu waziri asensemeri ya Somalia Fawiza Yusuf abungati abali baraso asekiminano yokurwanirira ekirugo ky'obunyakirugo asichinse cy'obumo bwa Africa asobo cyori burabe boko korekana omwaka ogocha omutinyi no yokabere boigase page yentangani nigo emulikirete nga kibono wizara yobochen yaberege konyora omweso magega yeserikali kubwatuka bilione monukta ibere eyo erachikoba yekogorwa asensemeli yechi vaccine asbebere bakwanekanga niga sensemende chi milioni 3.9 enotisa to nigo chirabe chikwene kyanga nkogorwa chire oral jabs echo chirabe chiwosira ensemeli y'abana boigo asipeji yentangani nemurikete na kibono eserikali ya Kenya agenda takweroberia ase ogo chigokora o moyiga bogo chengera lituko Kiswahili day ase o mwako yige peji ya kabere nemurikete ngane yo asowe meboga asipeji yentangani nemurikete umunyagitari w'abano yo gokorega siyo umunyagitari asomo baso nabo yigogo tuko nigo are ADJ epeji ya gatatu nemurikete engane yo asowe atogoska busibika anse peji ni ya kabere nemurikete nga nakibano county ya Narok yaberege kwimukya egetambukiro nabo yigo gutanga kigali cy'abantu nyene oso asensemeri ya Masai Mara National Reserve ase yabetege kwanikibwa no mu chief park administrator Alex Nabala oyo betega kurwa obuchika kitarikisa to mutenyi ogatano nalimo omwako yiga sabetega kwanikenga kigali nchiroro cyanchire cyukirabe kigotari abantu bali bagotarera ensemeyu ya Masai Mara ejagara niwe yaberege kwanikibwa nga kigali cy'abantu nyene kikibaso asensemeyu mbali kolenda ebitwetanaine asensemeri nenda konyora nga chingete cyoro sana chigitire gali nigo bago chichanda igaba sepeje yo boigo ya kabere ni muri ketenga kibono asensemeri ya Kenya eserikali na kigendete kwiroberia ase owo chikotwara omuyigo monene asomwa ko yo igabo kirubera 24 asogo chengera litko ligeswahili asemo waziri Aisha Juma habetega kwenekya babere bakobeka committee y'abantu 15 na babere abo barabe bakwenekya omuroburiyo obere ko boikerana gati y'ibintu biri babere bakumurikira asensemeri kibarabe bakokora mu mchiri na kwenekya egeswahili ngo tumeka kere asense ya Kenya boikerano boska bosi wikase page ne ya gatatu ne muri kerute university ya Nairobi
kibono yaberige koba ekiorokererikia ase yabeire gati yechi university chiri elibweyemo ase nsengima echichabeire chikoro kia obokoreri obuya ase chi university chiri elibweyemo chabeire top university ya Nairobi no rigere emurikire gari asomurikire gazeti ya murikete ngam akikiagerire obokoreri ase university yo bwabere bokorokana kubobuya ngobwatikana n'abantu bali babiri bakora chikosi ngakibabere bagoche sikoga igana kibabere bakonyora emirimo ekerba irwe emirimo ngaki egasi yabo yabirige koba ekiorokereria ekiya wigase page yo ya gatatu ni murikerete omonyagitario yomo aserita Dr. Elizabeth Kuta oyo ogokora bokoreri bwaye asenyagitari ya Aga Khan asensemeri ya Kisumu ore omonyagitari w'abana bali bayiwirwe na kibono agokora emirimo yaye kinga kichamugaso asakwene kyabuna nkoshugulikirare abana bali abake babere bako iborwa nabo igokinga kichabutuko na kyako bakawukirana ase chi club nabo igokora egasi yaye yo DJ ekero muri kibigazeti ya muri ketenga asensemo y'obonyagitari anigo abiri gakoye kora asege kakimyaka 15 asikurinde habate passion yokoba DJ nigo abiri gakoye kora asege kakimyaka 5 nibiri asabiri gakoye kenga igasi DJ yabere yekomoreta anya nabo igokone kenga nkubwatira nari ni client yabere gakomokonya nene ase obonyagitari bwaye bwabana Oskabusio wika ase page ane ya kane niye murikete omuraibikia magia ODM Raila Odinga neganga yaye yokoria ekirugo ky'obonyakirugo ase chinse chobo wa Africa ekatoro chenga ase muriki gazeti ya murikete nigo eserikali yabeire yekomosoke bene koba a candidate gose omurwaniriri b'ikirugo ekyo ekerba bere bakanikia ase chinse chiricho barabongorwa East Africa no abarwaniriri barabe bakorwa se page ya gatano ni muri kiritenga nigo abarwaniriri ase kimina nikyo barabe abarwaniriri bane ase obochori barabe bokumurikira bose bakorekana omutinyo kabere omwakulia ogocha kerora ilodinga beri kabwe sokyanga nagoteba bene nga ere nigo akorigia ekiruiki kurwa ase orogongo rwa Africa na ndinga talinga ne serikali abakorera emirimo kyagerere nigo atete kubwatania na konchiria obokoreri ase chinse cy'orogongo rwa Africa agoskabisi wika ase page ni ya gatano narimo nige murikerete omonogeri we bunge nene Moses Wetangula na kibono abikiremero video yokubwatania abarai anene bari bakubamereria serikali korwa ase orogongo rwa Western ekera muri gazeti ya muri ketenga nigo abaga kumerana n'ababwatani korwa ase kyo makeliya ODM anene aba MC ekera babete bagukirana asinka yaye mi county ya Bungoma buli tukolia Jumatatu ekerinde ase murabike magia ODM Raila Odinga aberega kurige kuro nabego kane cyangana chiko bagakubayimokeria egetambukero bali babete bagukirana ase ege karegyo ase kurende yaberega kwane kiwanga egati yaba MC komi babete bakumirana nere Wetangula nabege gati yaba bunge ambaro babete bagukirana agabo asensemende nigo muri kibigazeti ya muri ketenga Wetangula niga beteka korangilia ba MC korase county ya Busia Kakamega Bungoma na Boigo Vihiga elinde babe bago kwanira nabuna abantu kurasoro gongorwa Western na Boigo kwene kyanga ngo chabale amwase korende ensemeri yoboteni bikya magia ODM aseli rube babete oseli uko babete bakoliga asitari kemerongo ebere na kianda cyumutinyo gatano
Nigo babete bakurwa egikuro ocha ase aba MCA abo barabe bagukirana ase egikale kyose korende disciplinary action nechiko bake kuhirwa ocha ase aba MCA bali babete bagukirana ase egikale kyo bosika bose wikase page ane ya gatano na kabere nigo murikerete amangana ringete ebango ase abonjere ko asense media uba na baigo Bolt bali bagutumika digital service ase abiriga kwanekirwa nga ase finance bill mwaka yigabo kirubere 2024 kira chikoba kigwetikwa ubonjere sense media chi uba na baigo chi Bolt nigo barachikoba affected mono ekira abiriga kwanekirwa nga ase nseme ose bill ya abiriga kubekwa nigo era chikoba yeko replace a tax yobonega abonjere abawakana asekerengo gya ayemo nukta isano asebonega eserekali etete koleta ebango enya yekurukwa nga significant economic presence SEP eyo yabereke gukiniwa weka asekerengo gya isano nemo iguru yemya wega sepeje yo ni ya gatano na kabere boigo ne muri kerete abonjere abali gose bari bakorosia ebinyugo byo gutinda na kibono na barobo babiri bakobolike ganchege serikali nga mero bere babikire bakobeka ase obukinye bango asensemo yabo boigo nechikwiriranga abakenya mbago chugwa afford akura ebinyugwa byo gutinda igo nigera chikobagi gukinya amaguli ye binyugo byo gutinda boigo ase page yo ne muri kerete Bishop Jackson Ole Sapit na kibona beriga akobole serikali akoneke mnankoruse bali kibango kirikikoba akigwa affect abantu bali bakoro bakora singa kiritali kwinyara sibabeire bakobole serikali koneke mna ngobeka bali emirobili yera bikigosira omwana inchi o kawaida asokoneke nkunyara ali kugora nonya nendagera bosika bosika ase page ni ya gatano na gatatu nigo emurikerete nyagosira leangeri gidwa oyo mubero yo beteko gotoka ase enka yaye ensemeliatika emetinyi magega yo gosira bwimabwaye ase kakimetinyi kyanda ase korende nigo beteko gotoka omwaka olia oedete asomutinyo gatano nalimo chinga kyabete ke kwene kigwanga nigo omwana yulingi na chingwa ali kubanga kumutumira chibesa asikulinde tali kumanyanga gusingina moyera asikulinde yabereke kwene kigwanga gukira bono iga nigo abo bisakora sensemelia disia basinyiruye kumanyanga ningi kyabeteye kuyirera era busiria ubulimo bwaye asikulinde bataramanyanga niga bete kabo ito gusenigo akweta makwili akawaida anyana bo akolengana no gutukibwa betaba gokorekana nigo yabetege ko enikigwa ngabo igase enke yomba betaba konyara chingoko emeronge ibere ekyo chikwete osika busio bikase page ne yayikomia senda bengo kolera ne muri kerete amangana alingete ebango ne budget yo mwako yiga asensemeli yomara abange asensemeli bunge kimani chungwa aberiga komochia ekiganja gye serikali asogoturubania obokoreri bwensi ya Kenya anene asimuri kerete nga nigo babiri bakubeka ki supplementary budget kinyinge ekyo cyabere kigo delay ki project wega se page yo ne muri kerete sector yo bosombi keronga omo waziri wa bosombi kipchumba muri komen aberiga kwenekya nga bachiko bagokorera amonjiryo kibara ase oguchirosia gutumika chinjira chekerero manchi muriya ayunara murikire ase gazeti ya Daily Nation gogota kwemanya mange nabo kwegurire gazeti yo obeko yesomya asobwe togosoya masemo iki gazeti ya The Standard page ya kabere nigo omurai wabali no mubaro omonene ase bunge eria
enene Kimani Ichungwa abera komochia ensemo erie wizara tinete kigancha gie serikali anene mono asokora amonjulio ase budget so tebanga ogu amonjulio ayo nigo ale mamincha nukugania we serikali na ende boigo ningana tebanga indiscipline ase abera komochi ogonjulio oku ase kukwabete goko kolerwa amonjulio ni ensemo eyo toskebozo kase page etotela se page eyo nigo omo bisomo nenote nenerete obotuki webina abiye serikali DPP abereka tebanga egakugania nga omosae oli obeteka kurwania omonyanyimbo asamalieta Ian Njoroge tabaga kubwato kwa asengencho nigo bakoranga nigara baseko bagagotama asengencho nigo abete gakuligwa nabanyanyimbo nonyanga karabeta bakorega korokelia yogo ichane tabeteka goikirania asabanyanyimbo niga beteka gotama asigo barochenga nabara baseko bagagotama toskebose ikase page ya gatatu igaze the standard obomo bwechinse chonsi ensengima bosekyo mbegete chinse obomo bwechinse ensengima nigo kyabe go sabanga oko nga amararia onsi ye bintu birengete amaguta gas na boigo amadini buna call abe gago tenenigwa asenchera yabene yokulenda ebintu bitonchoka nendo skabuzika sepeji yakane ni go muraibense Dr. William Ruto abeire gakobeka emeroberi bene ase okumosira Raila Odinga kwene kingankonyorale ekerogo kelia kibonya kerogo abwa obomo bwichinse chia Africa asitikoligoro babete bakomirana no mwaziri otenenerete amangana arengete chinse chisiko Musalia Mudavadi nabo okwanera egati yemiro babegete asewikira bono serikali berikoika budget ebono negati yamangana lera bakumulikerwa anemono asokwane kinga Raila obere kanyora okoba omunyankongo ubworogongo rwa Africa toskebo usio goika asepeji nyagatano nego kumusana na kwabira koroka na kogendera komenteka ime kiama kia UDA ase egati yomo konyumore wense do Rigathi Gachagua na boigo omugavana we county ya Nairobi Johnson Sakaja ase ensemo yaye Johnson Sakaja bakwamerania na nomo bunge Embakasi North James Gakuya oyo komwa okoboko Rigathi Gachagua asika kwebeta ngana bwate chikura chiseine chigo chikura obomo bolia bosekora ikiama kia UDA ase county area ya Nairobi askolende abera kumochia egati yabarai ase serikali anemono asukugania guturubania obwaki bwechikura echio chia obomo bwa bosekiama kia UDA epeja gatano nemo ni kwaniranga umusubate mona obera bwesokina tebanga njeno mwana okibaki na tebanga nonyanga nabasani bae nabana bae mba maitenga no mwana okibaki inde mwancho moleo ndizi TV ase epeji yo no tora chikogenda ase umuti umoko omokone toranda ase umuti moko tedo kunyolinga enchira bene gotuma chibesa ngwetera ase umtandao audio tap send genda ase Play Store download app irikirenga tap send yebeke asesimi yao akeroko batugutuma chibesa chidola emerongo 5 ni gokokiranirwa chidola emerongo 2 ekeruko abekobeka elieta elie promo code ya Ndizi TV abono tuchikwendera ase umutimoko oromenge asengencho yokwenda ase gosio mechiduka kolene tubetokirana na kwendera kumulekera amange ase gazeti emambi ya bono. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia tap send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia tap send wakitumia promo code Ndizi TV. Download tap send kutoka Google Play au App Store. Tap send, send more, spend less. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi.
guska tutigete gazeti ya The Standard anemono ingana erengete omusubati obete gawe sokia bene na gotebanga nje no mwana okibaki nigo abete gotebanga nigo abete gusanga boigo no musubati Sister Judy azabotanga anemono igoro yugwamate egati yangina na no muraiwense ukabira roro nyagusira Mwai Kibaki sekulinde boigo amatuka bwango iga nigo boigo musacho mabete gawe sokia natebanga nje no mwana okibaki na alenge agasabanga omubiro abe gotindo korwa nabo igo abega kurigererwa ngachi DNA cyabo nchigwe kaine kegima toskebosika se page area ya gatano gatatu gazeti ya The Standard sebono omuraibense Dr. William Ruto abera wesokia bene nago saba ekegambero gwanchirana nga nebwenretenga chindagera che GMO chibe chikoiraniwa ime yense ya icho ya Kenya yemaiga yogotineniwa nekegambero ase amatuko amaiga nabo yengana bekoleta amaberera amange imense ya icho ya Kenya sumura ibwense Dr. William Ruto tebanga GMO ne bwena tanchiru imense icho ya Kenya una enchera ayemo yokweniki nkonya tole indagara tutsuke se page ya kianda gazeti The Standard ni ukwanira igoro ye meroberio yebigambero kogotara chinsemo au anemono asukurwa amaigerio igoro ye chinchira au barabe bako nyora abwena bakanya barabe bakonyorera abwene gwetira asumuroberio kurkunga alternative justice system ase bana abantu bero semigo anemono kuriga chinchira au chinde cyukugayana amangana isiko yebigambero nabo iko ibigambero wigo kwanira igoro chinchira au bako babakone kinga balia bagane bale nukugania babero kwuri bagalia bene gotegererwa nabo igo kurigia chinchira cyokone kinganku baya nabaramanga nayo atari gwetira nonyanga nemero berio eria yebigambero anemono gwetira ase ebina epeje ikomega zete The Standard nigo ego kwanera igoro yogo chika wekegambero kedia kenene kia High Court gochia ase umunachi ebina omonene bwense ya Kenya Martha Koome buna abe gakorosia e bench yaba judge au barabe bakumurikira anene mono igoro yenchera abagaba na wete kubwatuka anene mono amangana busoro botirwa abo igoro yobutumikiwe kibesa ase county emega yo kumusana igatiyo mugavana bwe county area ya Busia Paul Tuma nabo igo omo senator oye okia omtata epeji 11 yazidi The Standard kumurikira igoro yogo sangerwa kwe bango ase ensemeria ya Mount Kenya ase county ya Kiambu yabeti gutangana asuko sangerirwa kwebango gekubwatirwa ni county area ya Muranga Meru Nyandarua nabo Nyandarua kabage kobanera yabeti gusanga kibasting kekegima ase obo okoligerwa kuno butwete bakorwa anemono igoro yobusangereria abwechibesa ase county kitwenda kwa asepeji 12 nigo amaisonsi arasaba na siasa chingaki bandete kurwania butumiki wa malyogo atanchiri asensemo yaba rai kurwa sobomo bose orogongo rwa coast babete bagweso kibene na wokana igoro yoko niwa kwa malyo yotinde amuguka ase ensemeyo na hoteba mbali gochiko yancherana epeje 13 astora chukorera imambi ya bono nigo ense ya Kenya eregati chinse chiabeire chikoba chiabeire chigwasyo ligwa anemono maiga yengambo bose enkwana igoro yotumiki gochi vaccine gota ikirana buna ebwenderate egati amange agenda amolekire imigazeti ya The Standard buna botami kwa tabinga koragani kwimanye amange egorere gazeti ya The Standard obegogwe somera ayomo nyene nabo igo kwimanye amange alia aire obolito ase egazeti eyo kolende mwanchu murere ndizitindo chenga ebiro bya kumyoka kegima nene gotara bitoko genda asumo timoko oromoke erinde kwena naliba gali abene ase oko molekera obo amogeni oito ase emambi ya bono ase igo tobasa gosuka tobasa konyegera manche muri yati atosesa mutimoko mukigo tokwirana ndabe togusanga na mugeni wiri tukurierera
Yesu Womogusie. Enyagitari ya World Fit Health Center iyi gutoka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonge. So na kitoko kero montachi obviously to make sure nga tuamua device nutritionally na kia